Iko ora cin kasa tiprasan dengan kasa nuka abo so hello bet song nor jota tiprasan lukrong na saimano tabuk chini chibri mutai age ni chini raja rok chibri mutai no puja khai thangmani jago tini obahaino tini bai fifth de 5 din hai choloi tongo oro mela choloi tongo nor nugi manana tabu iko mo salni mangfli iko nor nugi manana oro tini belai no borok kom khenujak tongo tanging kangke chin borok no to nugya bung kolor simi tongo oro fia ekbre borok keseng pura no keri no ni mano oro blank jak dugan ke gilama fia chin tiprasarong dugan oro taksuk jora to je fast gen simi himi mani tak phana nugya ko fia saidi debra digi yagra digi joto digi no wan sarong ni dugan mang phalnok mang no nugjak tongo oro Fia matai gang ke chini chibri matai chobo chini tiprasarong ni bongsoni matai se fia borok oro business khaine borok oro no ব্যবসা khaleo phalnok salamlaya haipono chin tiprasar oro sujuk maya dana kiri jak tamong saimia orang norong salni view chini ba tip de ni salni view phumran bagang tini oro phai sokajak norong nugi manana oro gobangma sondes dini matai prasad jebol jangnai amor gobangma gilama lain kelama phaljak borong nukhan sa phadi ni yagrom sopra layo tangi ngangke kisa business down jak na ni angkha kayo tam bagi borok kom male oro chini tiprasarok belaino kom nukjang man karong gangke kisa chin tiprasarok Christian habit hamake am bagi no chin tiprasarok tai oro phainani kom jengkhai iko oro chin kasa tiprasarok dugan kasa nuka abo kaisa sini tiprasarong dugan nongna bo paipedi ni saka ora ekta nuka khor kaisa nokho je chin tiprasarong dugan mani tiaba debra yagra ni joto digino abo wansrong ni mano dugan lungjak to khoi oro motani prasad ni charerong ni thungjang tai ko mong kangke bike ni advertisement ke oro hanyo charerong chikon mikon hama hero khaljak tongo ge baksang kangke dugan kangke close khaijak borok kiri norong nubin noman na omang vio iko orang ke nog gandini tool shop halro iko nor painam jengka oro pai mano ikan ke ang tabu buskang o te bawong nai buskang tangi nai kaisa chini tiprasarong ni khumleng ni stall kaisa tongo shoke store oro tam phunung jagi tongo abo norong no phungnan bagai tangi tongo iko norong nugi manana ang abo malina sekarang itu norong kaisa oro kajang nai kaisa interesting abo nakadula abo karo tongo oro haipon norong ang koyo ho nakadula norong kayo jugo tangking angka abo kaisa risky belai no risk abo kuno guarantee bukri warranty bukri kuno abo agun chano nat ro lose ngai phano klai derai mano ri ko ambage norong nang এই যুগময় দোকানখানা ওজপুর মাতাবাড়ি মন্দির কাছ থেকে আসে আমবাগে আং নরংনো কয়ো ইকো ও নাগুলা অর দুইটা তিনটা হাই দङ অবরংনো এবট খাইনানি বাগে নাং নরংনো কয়ো অবরংনো কায়েন চুগো অমरो iko omorok simi kaimanan sarai chikon mikon no haipan o nagadula rong no takadi obo avoid no khaiton di tanging ko obo kaise risky ai obo kuno kawoi kuno latte yang dai upus kan diga ago ko tongo norong no manana ango norong ta simo samani kaisa stall chini khumleng ni tiprasarong ni hukumun kumo agin isristi ni obo phunukjak tongo ara kaisa stall tongo aro ang norong thane phumnan bage ang thangi tongo